Shonan ku mai. Um, guys, si te idea kwa episode 2. Bosa no a, bosa no a pidi episode 2. Bosa a gatia episode 2. Of ja, mi reaction parti 2 di episode 2. Shonan, sigur mi nunca maybe ooit ever um, tabata tin un segment, un kos ever riba mi YouTube. Kaminda hende a keda riba mi asina ke no a keda riba mi leve. E bia aki mi no por a drumi. Mi no por a drumi bon bon, esa es ta Anyway, um, boso a boso a gatia mi pa pa mi sigui ku e um, zeg maar, e reactions nan na e episode di Fresco, pues here I am. Um, anto si, shonan loke a pasa siman pasa tabata gewoon hectisch. A pasa van alles, joh. Maar mi ta kere gewoon nos tur a siña. Gewoon mi ta kere, ja, mi no ta kere, zeg maar dat tin varios cos cu bo por a siña for dje. Mi ta kere semper ta um, den un situacion asina aki, e situacion cu a pasa, tabata tin gewoon un Cierto hende ta pensa esei, cierto hende ta pensa esei. No tabata tin un corecto. Maar maar at the end of the day, e hende comenzar a bisa nos kico en berdad e tabata ke men. In a way, ami ta pensa cu por ta e no a para trae loke el a haci. Mi ta sinti manera por ta el a um, como ta bisa? Mi no sa, mi no sa ta, mi ta e gevoel cu el a para trae loke e ta el a haci den e episode. Pasobra bo sa, dor cu el a bin den e episode ta mane. E tabata tin un manera un attitude van ami bo sa ta esun mas mihó ku mi. No, ami ta esun mas mihó ki kiko niun manera mi no tin. Anto despues ora el a manda e papia e kos ku el a bisa tambe e ta tin e cockiness ei kuné. Ku despues ora el a hasi un tiktok, el a hasi un tiktok a mira manera el a splika kiko a pasa. E no tabata manera defende e fe, e no tabata defende den e manera ku bo ta kere Shiloh a defende. El a defende diripiente pasobra el a ripara mi fanbase A mane, a mane tuma pa mi, ni, ni zozeer mi fanbase, gewoon e hendenan ku a tuma parti di loke e no tabata ke pa nan a tuma parti di dje, anto el a mane bai kambia su ku un style. Un kos asina, pero e kos aki ta gewoon un, un les. Anyway, jullie maar beetje kos ei, yu. Skip di bisa je kos ei. Anyway, um, e ban kuminsá, bo ta guarda pa mi kuminsá ku episode 2, pero shona bara. Tabata tin, mi a subi, mi no ta subi social media, social, mi no a subi social media awe, e episode a wòrdu di air ayera, mi no a subi social media awe. Pero mi a mira den un group chat si manera un hende a bisa un kos masha negativo, ta tin hendenan ta bisa masha kos negativo over di e feit ku tin um, hende gay den um, riba televishon of manera tin hopi hende ki shon mi ke pa e partisipantenan di freskunan aki sa foral esunnan gaynan awor ki bo ta bai haña hopi atenshon anto foral si bo no a kustumbrá ku haña hopi atenshon bo ta bai sinti bo bo no bisa ku por ta zozeer bo ta bai sinti bo malu ora tipo di komentarionan aki sali pero bo ta bai sinti bo some type of way e ta e ta totally normal. Hende ta bai tin nan opinion, anto foral si di un manera un show ku ta trek hopi aandacht di hende ta bai tin nan opinion. No wòrdu ki tipo di hendenan ei, pasobra si e opinion ku nan a bisa ta algu negativo, para ke tune ku hopi bia un hende ku tin un opinion ku ta bai por ta laga bo sinti bo malu di bo mes, ta hendenan ho insigur. Anto pa nan Laga nan sinti nan mes mas nan bon di e inseguridat ku nan tin, nan ta bai kaba ku otro hende. Esei ta laga nan sinti nan bon di nan mes. Nan ta, nan ta e koi, nan ta mira koi, koi ta trae nervio. Mi no gusta wak kos ei, bai kaba ku nan. P'e ami ta sinti mi bon di ku e echo ku mi, sa kon manera? Dus no wòri ku e tipo di komentarionan ei, laga e hendenan ei deal ku nan mes bida ora nan ta grandi òf despues ku tempu nan tambe ta bin realisá van, wow, dikon lo mi, dikon lo mi hasi un kos asina ei? Imagina bo tabata mi yu riba e televishon, anto un otro hende ku mi no konosé ta gewoon papia ku e ke asina di mi yu riba televishon òf riba Facebook, whatever. Gewoon pensa e tipo di kosnan ei. Pa esei ta bai ta e partisipante i tur hende gewoon wakiendo e video aki. Pasobra sòra i sòra mi sa kèn bo ta un role model, semper para inspirá un muchanan, dus semper mi ta bisa mi ta bisa boso e tipo di kosnan aki para ke tune. Ma, laga nos ban kuminsá, bosan kera, bosan ta wardando riba ta televishon, bosan ku ta pasa popcorn, bosan ku ta pasa kuminda, bosan kuminsá wak kiko nan a hasi, no sé ke nan a hasi na top 5, awor ki souiso nos tin ku bai sa ken ta e top 10, anto wak kiko e muchanan a hasi e episode aki. I'm excited. Ban wak, ban wak. De manier hoe heel veel mensen hebben gereageerd, me, in principe ik beland in de top 10 van Frisco Next Top Models was heel normaal, omdat ik dit werk in principe al eerder heb gedaan. Top 10? Of el a bisa cu robes? El a cay den top 10? Ja, als model. Dus het was niet echt surprise voor them, want ze wisten in principe, cause I got the, I'm the whole package. So, ze wisten in principe precies wat ze aan tafel hadden, dus vandaar. So, my mom said that she's really happy for me, pero mi tata no tabata dje contento paso e no ta echt believe in modeling and stuff like that, so it was kinda downgrading, pero I was like, you know what, mi ta haciendo e koki pa mi mes, anto no ta por nada mega na top dies, so. Em di bisa tata, pero sua na bo tata, bo tata yu. I'm gonna keep doing it. Tur hende, des mi famia, mi amiga, des mi friendsnan tur, nan tur a reacciona bon. Paso nan ta mira e potencial den mi, anto nan sa cu mi meta ta ma bay letterlijk pa gana. Anto ora m'a bisa nan cu m'a cay den top dies, mi amiga cu a push mi a bira hopi feliz, anto mi mama tambe pasobra sa cu ta cosnan cu mi gusta, mi gusta tur cos cu di a bira modela. Ah, dus asina cu nan ta bezig ta bisa nos ken e top dies nan ta. Woba, nos a kuminsá ku tres mucha homber kaba den e top die, ami ta ta tin, ah si mi tambe ta tin mane tres, kuater aña. A moda en zo zo si. Models, nos top dies. Bo por ta orguyoso di bo mes di a make it to the top ten despues di un weekend basta pisá. Bo ta unu di e 187 inskripshon. Wara na mi wak. Ok, ok, una yes, afrotation aki rindon bo tei. Kua esun ei ta tei siman pasá? Esun ku drea tei number un do tre. Si, bara bara ta tei. Ok. Ok, esei a bisti, a bisti legging, ok. Tonan ku nos a risibí pa e temporada aki di Fresco Next Cover Model, Cycle kuater. Si bo a kere e casting weekend tabata pisá, awor e kompetensia mes mes ta bai kuminsá. Awe bosnan tin bosnan promé challenge. Today is all about movement. Awe nos lo graba e opening teaser. E ta importante pasobra e publico lo ser conoci cu boso y tambe e teaser aki lo sali den tur episodio di e temporada aki. Nos ta bay ranca sali mesora cu nos hair and makeup di. Mi ta cora ora mi a graba mi opening teaser, segun mi no ta ta, segun mi ta cora mi no ta ta sa me cu nan ta ta grabando. Mi ta cora mi episode nan e opening teaser tabata nos a tin mane un coi seu, nos mester a baila coi seu. Department y tambe glam up in the wardrobe department. Show them what you got and don't f it up. Ah, wait. Awe dos di bosnan lo bai cas. Para ta Dasha, mi ta para Dasha tabata mi makeup artist, a Fresco su makeup artist. Um, Kenny, no ta supuesto bai over di bo. Um, Fresco su makeup artist, mi sesi tata ta e tempo ei. Vita! Hi! Hi! Debe ku bo ta focus awe bo makeup? Awe mi ta wak e skin. E tin un bunita skin, mi ta enhance esei. Kaminda mester bin tiki mas énfasis mi ta pone. Pero e mester keda un tiki natural pero edgy. Yes, natural. Ya, dus ya, manera bo ta mira kinan mi a pone e blush un tiki mas haltu pasobra su cheekbones nan ta masha bunita mes. Anto awor mi ta e pone un tiki gloss p'e, anto esei mi ta spray pa e makeup keda sinti dia. Kua ta e look ku nos ta go for awe? It's all about movement, anto sowieso nos ta keep it simple, pasobra nos ta go for a full all black look, pasobra nos ke pa e models nan su personality shine mas tanto ku ta posibel. Anto sowieso nos ta purba di style e model den osea algo ku ta pas kuné. Dus p'esei, exactly, ta p'esei pa Shai, we got, yes, esaki pa bo, anto esaki ta. E durag pretu. Dikon a duna e durag? Shaka sa nèkè. Sowieso e durag a klap. Shai gusta bisti un bon durag yo. Y nos ta ready mesora pa nos cuminsa. Models, nos anda look fabulous, pero prome nos sigui, mi ke introduce nos team cu nos ta bay traha cune awe. Na mi man links nos tin Supriano, cu ta nos director cu ta bay graba bosan awe. Bon bini Nano. Danki, danki. Ki bo ta expect awe di nos di nos modelsnan? Mi sa cu esaki ta un competencia, pero mi ta bisa bosan respeta otro, apoya otro, mi sa cu no ta facil. I kora kabes ariba semper, kere un sa mes, anto smile. I na mi man drechi mi tin sòr ku nos koreografo di awe ku a sòru pa koreografa, komo nan mester koreografia, koreografa? Pa e koreo. E koreo di pa nos trèk di Tera Kòrá ku a produce pa nos e team song di Fresco Next Cover Model Cycle kuater. Sòr, bon bini ku nos. Danki, danki, danki. Ki bo ta expect di nos muchanan awe? Hopi energy, face expression, anto mi ta expect nan ta un bailador, pero djis gaña e camera cu bo cara. Awel ta cla. Yes. Boso anda ready? Let's do this. Shona nan tin cu bai baila. Ay Dios. Nos a enseña pa di easy steps, dus no hansha. No hansha, gewoon give me face, pureness, gewoon bo tin un look good na camera, ok? Pa, pa, boom, boom, un, dos. Mi ta masha ta tiki ko sòr di no ta bai ta over dje baila di e wak sòr riba ku e tin. Suma por frena ba por mami nan. Tres ora bo saca bo man no ta pidi dilanti ta haci boom boom. Wak e sowieso ta su cos eh sowieso ta shai su cos wen di baila. Kema e nan ku man Suriname ta manda di ke manera brua ai no no brua dus e ta manda brua en ta beta parte coreo. Ami mi ta bo ta bo ta. Ok, un tiki mas, un tiki mas. En pa pa un dos tres un dos pa. Si, Sante. Ta. Ay, Di como casi otro lo pasa koy. Please no, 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 please no explica mi. Pero di awkward, kiko bo ke hace ora. Ay, Dios, gewoon bisa e ay kiko, e tengo ganas coreografia. So, zo también punten. I do had heels on, but we did it. We did it. E baile prome e ta tiki dificil pasobra mi no a. E yoncuman a purba di tira riba e e hilchinan. Ta ta e cintura, ta ta e hilchi. It was very quickly. Pendo bon, un experiencia nobo. Manera mi a bisa den e episodio prome mi ke challenge mi mes. Awe nos mester a baila ta algo ku. Ya bon challenge ora e sora a bisele ma e kla e coreografia. Push mi mes y awero boso lo mira con esey a bai. E sora la stop. Ay, chap, chap. Asina ke bo ta graba. Go! E ta nervioso. Akinan, akinan. Ken? Ok guys, p'e parti aki di e intro tambe, a splica boso awe kico e ta bira, pero mi ta kere nos falta un hende mas pa ta net den center. Bon, laga nos welcome Akisha Albert cu ta bay join bosnan. Hi models! Ah, this is exciting! Hello! Hallo Akisha! Hi Sor! Danki pa join us! Con bay? Hopi bon! Ok Akisha, laga mi splica bo, lo bo ta mester mei mei akinan. E ta un shot di ariba, anto cu nos ta bay haci un tiki movements cu man esena. The drama, I love it, let's do this! Pa cana bay pasobra mi ke pa bo cana den e back dus back ta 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 Ok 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 Tres cu next cover mano ta back A a a swing bay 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 pa ora e pa ora Akisha cana bin dilanti bo sa no ta den beeld dus hala bay full pafo e ta bay toch. Tin un produccion aki tin un produccion. Show mama ta kiko. Aki ta hisa tur dos man like. Uno, dos, uno, dos. Okay guys, it's a wrap! Woo! Bo ta contento? Biggest competition? Te no new hende. I'm sorry, but te no new hende. I mean, if we're talking about face cards, no one. Amisa. Eigenlijk niun. But if we're talking about talent, Probably like anyone who dances better than me. Pero mi sa ku nan duna nan tur ta duna di nan banda pero pa ami niun. Mane ami niun. Dus ami a bini pa mi gana dus no ta importa mi ken ta hasi mihó ken no ta importa mi sa ku ami ta bon bezig dus si. Ofrayen. No ku ta mi biggest competition pero mi ta sinti ku nos lo bai bati te final. Yes, ah ya, pa como nan. Ey ey. Hi models, welcome! Bon bini na nos official Elimination Day, caminda nos ta en buskeda di nos. Wara na mi comentario riba loke nos a pasa den e nacion mi a gusta e ainda mi no mi no mi a como ni idea dus mi ta mirando un vision ey so so mi mira e poco e teaser Mi a gusta ku e Sor tabata hopi e ta e clip nan ku Sor sa bon su vision ku e ta sa ku e ta hinka e kos den otro kiko tin ku pasa anto kon ami ta kòrda di aña pasa mi no tabata sa mes ku nan tabata grabando eh dus ami tabata baila so e ku tabata baila Anto nan tabata graba e ko kaba dus ami no tabata sa mes ku e ko e tabata ta den e ko dus no a su ko leuk pero dus e pa e bai e parti ei pasobra e video e intro tabata dos clip tabata un clip tabata prome un individual clips nan anto despues tabata un group clips e group clips zozo ta sa pero e individual clip mi no tabata sa mes ku nan tabata grabando Pero el a sali masha bon, mi video a sali masha bon tòg, pero kon mi no tabata sa. No, eigenlijk no ta niun reden pa mi a bisa e kos ei awor ei. Next fresco cover model. Un di boso lo tin e tarea pa Wara mi no a komprendé! Ta kiko falta Kendrick meimei aki? Shon Shon nai wak e mucha muher dai blazer What zo zo no no e hendenan a bin ku outfit wara e kòke ta un parti ku bo a bisa den promé a bisa ku mi ta excited pa e outfitsnan wara mi wou. Carga e brand aki durante un temporada. Y pa esey nos tin un panel of judges awe cu lo bay huzga boso riba e dia largo cu boso tabata tin. Un dia full of challenges y caminda nos ta graba e official teaser. Y pa haci esaki nos ta introduci nos judgesnan di awe. Cuminsando cu Charlison. Hi models. Hi. Y tambe nos tin Zoe Emerick. Hey models. Y nos guest judge di awe cu a guia boso durante henter. Pero wara ta dies minuut so a pasa con nos nos a bay yendo final caba aki. top dies nos lo mester bai narrow down na un guia boso durante henter e dia ku ta nos choreographer ku ta Sar. Hi models. Nan tin un tarea di. Difícil paso di un top dies nos lo mester bai narrow down na un top ocho awe. Pues, lastimamente, dos di boso lo ser eliminá. Éxito y laga nos cuminsa cu e edicion aki. Shanan, shanan, shanan. Promé ku nos ban kòmbersá ku kada un di boso apart, mi ta kere ta na su lugá pa nos ban wak e teaser ku nos a traha hopi duru p'e awe. Let's take a look. Fresco's next cover model ta. Ata nan ta traha ku kos mas Volkswagen. Back. Eight. Eight! Oké, eight! Oké, keda hopi bon. Wow, super great, boso hasi boso best den grupo, pero awor aki ta cuando nos bai wak boso cada un individual. Y p'esey nos ta bai cuminsa cu Afriana. A very comfortable look. Sí, very comfy. Usa Glock. Comfy, Usa aha. Glock. Pasko Glocks. Ok. E no a bisti Crocs. E no a bisti Crocs. Oh my god, mi hendenan ku ta bisti Crocs komo un fashion statement. E no ta. E ta hopi chavo. Sorry. A very comfortable look. Sí, very comfy. Usa Glock. Comfy, Usa aha. Glock. Pasko Glocks. Ok, Glocks nan yama? Sí, mi di Glock, Glocks. Ok, ok. Kon bai? Kon bon, ya Kon bo? a bai e dia di awe? Awe bai hopi great. Sí? Kiko tabata bo highlight di awe? Awe e bailamento riba hilchi, because I'm not used to that. No? Mm-mm. E bailamento di? Bailamento riba hilchi. Oh. E pasonan. Enton pa hasi riba hilchi ta hinter met otro kos. Bo no sa bisti hilchi normal? En bes en cuando. De vez en cuando, ok. Pero bo a pull through sí, dus esei ta bon. Sí, sí, amazing. Y Sor, bo a maki mi a tiki pa maya Afriana su performance individual? Den prome maya cu e tabata un tiki insigur, pero ora cu mi a duna nan par di tips pa ora nan tin nan solo nan, anto kel a mane switch, mi ta mane, oh, bo por ta stoer plus bo ta un tiki girly, I love it. Dus esei a mane. Versátil. Hopi great, hopi great, si. Ok, well di kere spannend. Nos tin un baba con pide ta con bo a work it out. Pero nos no tira un bista. Ey, e muchacho tin un cara, eh. Yes. Un cara sin nomber. Okay girl, there you go. Alright. There you go. Como sinti bo? Bon. Anto bo ta da e promé, pasobra semper bo ta e promé tren ta wak fei bo, anto tren. Pero wat? Nan ta bai judge nan a base di e opening video? Nos tabata graba e opening video plus nos a bai hasi un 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 anyway yo. Drecha nan poses, dus esey ta pa bo sali. I think it's a it's a great move, bo a move great. Ah bera nos a graba e opening video anto den e opening video nos a hasi un photoshoot tambe. Dus nan a graba nan a dus e beki no tin pictures. Ok. Bo a hasi eye contact ku camera anto si. Nice. Si bo tin un score bo mes pa bo performance den ter dia? Un ocho punto sinku so mi por mihó. Bo sa por mihó. Pero kòrda this is a competition no tur chèns bo ta haña chèns pa make it better. So usa kada momento ku bo haña. Exactly. Amazing. Danki anto éxito. Danki. I nos ta sigui D'Angelo. Oh, D'Angelo no t'ei? No, D'Angelo no t'ei. D'Angelo is stuck in somewhere, pero bo mes sa den munde ki ta bai tur cosa bai lié. Anto bo drumi. Ui. Dus ba wak, no tin ki tempu pega ainda, si no haria, nos si no stop na. Wow, ok. Ken ta D'Angelo? Shana un momentje. Pasobra mi no ta konta ken ta D'Angelo. Lo te gai aki pasobra mi no a mira e gai aki. D'Angelo a keda sin bin aña yu. Wow, ok, no anto nos tin ku sigui. Let's go to the next one, Rayen. Oh, ok. Me loving this look, who's this girl? Who that girl? Oh. Style by Gionella. Ati un stylist, ta kufa ta kogru. Ay Dios. Eindelijk as in ami eh. Guys. Shana Kiridonga. Hi cho. Mi a wak lastima wak Shana nos judge e Facebook likes nan mi no a leuk eh. Mi no a nin tiki leuk. Paso mi tabata judge dus a base di e likes nan ku nos ta mirando hier riba Facebook pa mi wak mane e favorites dus kiko e hende su favorite ta. Mucha gana 250 sa gana shen sa gana shen 450. Uy! Para. Esaki ta 250, 50, 280, 120, 140, 136, 350, ok guys, 80, 160, 700. Awor mi ta ripará, esaki no ta den warda! E no ta den top dies! Shona wak lubida mes riba e aki. Zo sa beta klap, zo na no beta klap. Chica, mama rin shete shingestres likes. E cos ta double, triple bia tur hende nan su likes. E cos ta acumulacion di tur e otro muchanan participantenan su likes. E mucha acu sowieso m'a caba di glitch. Pero nan a no a mustra nos ki ora con nan a no sowieso mi ke wak e clip caminda nan a bisa ken e top dies ta pasobra awor ke nan a presenta e top dies pasobra mi kere wak su cara. Shona ki kra m'a bin hasi awor mi no sabi kora ki m'a bin hasi di e likes nan. Paso e ke a kita mi shona ban bek. Make sure bo ta give credits where credits due. Sí, where it's due. I love it! Turn around, turn around. Ooh la la. So bo hire un stylist? Sí, un stylist just pa mi Malaysian looks. Oh. Okay, okay. Anto hasta ku makeup. Wah, e like a effort. Ami mes ora bo sa mi pa nada teo. E like a effort. Sala kiridongo. Ay Dios. Todo. Yes. Love it. Ta un tiki fancy. Mas ke classy pero esaki ta mi classy. I love it. Casual, sorry. I love it. Cuanto abo ta duna e outfit aki? Great. Un tiki hopi too much for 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 it can be a bit it's never too much. Yeah. Pa fresco is never too much. It's never too much. Juist, maar juist. Awesome. I like it. So, oh wait, is nog een sweatshirt aan je tras. E te bisa nan a bini bon. Juist. Kon a bai ku awe? Awe awe asina leuk. Mi ta keda wonder henter mi ainda manera kin di hasi awe, like kin di hasi awe. Ora mi a mira sor, mi di ah. Ay un un pensamentu kaba diki, pero tog mi a wòrdu surprise tog eigenlijk. Pero tabata asina great, e experiencia tabata asina leuk. Well, nos ta ban wak bo teaser rei. Ui! Mi no por wak e pasá mi no por. Mi. Esaki mi a gusta di bo ku bo ta proyektá bo mes ku un siguransha. Úniko kos ku mi a henter ki yamber mi sa si ta tin un opstákulo abou ku bo a wak djis un rato abou. Por ta bo sa pa bo bai dal e stap sigur. Kisas asina, mi no sa. Por ta? Si, ta tin un mark. Mi ta mane, please no pasa e mark, please no pasa e mark. Mi ta djis, pero mi tin ku keda believe. Pero for de rest mi ta kere bo sa bo ba usa bo kurpa hopi bon, ba wak kamera hopi bon, bo ta bunita, ba usa tur esei hopi bon dus well done, well done. Coming up next, Aaron. Kon a bai ku e long day di awe? Tabata largo sigur, diferente. El a bisti, el a bisti, el a bisti. El a bisa e paña op zich ta nechi, pero lo mi no, e keda echt un beach outfit. Mi bai come anochi na Mood Beach asina aki. Bai come gewoon na Mood Beach of na Wine Cellar. Lo mi bisti e paña aki, pero mi no ta come bisti e cos aki bien fresco. Gewoon no ta keda malo si no. Paña ta un kamis, no, ya ami no. Es di opinionnan no. Mi a wòrdu di challenge, sigur, siguramente. Mi a wòrdu pone dilanti pa balia, ta algu ku mi no sa hasi nunka. Dus esaki tabata un stap pa sali for di mi zona di comfort. Sor, ku nos a kere, komo ta pensa el a perform? El a perform bon. El a bisa mi, mi ta kòrda ku nos a kuminsá, mi a kuminsá ku mi ku mi koreografia. Anto el a bisa mi si mi por cambia mi coreografia pasobra mi ta sinti e masha comfortable. The audacity! E cos ey. Anto gewoon pun punch m'a pone dilanti, m'a pone dilanti anto lag'e mustra mi cu e ta work e toch. Oh, bo a cambia coreografia? M'a cambi'e, m'a cambi'e, m'a cambi'e. M'a actually cambia e coreografia? Abli? Bo a adapt'e. M'a actually cambi'e, si. M'a m'a cambia un pida chikito. Ya, oké. Yes. Alright, ta laga nos wak bo video. No, mi ta sensi tabata un. Net cos si leuk. Bo no mester cambia e coreografia djis pasobra e tabata incomodo cu e coreografia. Pasobra e tabata net un pida heup. Niks ta maka no di repente net como se kere. E cos kita gewoon kame koe. Kame koe masculinity. E ku masculinity ei. Toxic masculinity. Ke ku e Joe dei. Susan ta nervio. What the fuck? Ta net un pida heup. Ni no ta kuminsá kere ku diripente bo gusta. Toch? No. Nerve moment ku e tabata bo tabata sa kiba ta tipo suppose di hasi. Ay Joe pero pika e ta ta inkomodo. Pero e ta inkomodo of e ta wòrdu ku opinion hende? Kende ku tabata kere eso ta wòrdu ku opinion hende ta inkomodo. Anto eso no ta leuk pasobra e otro muchanan si a hasi nan baile gewoon. Esei esei berdad si ta te punto. Fairness. Tur hende haña nan koreografia nan hasi nan koreografia. Bo no mag keda adaptá ku djis osaba ta. Anyway. Anto esei ta bini dor di un tiki onervarenheid. Dus mi ta kere pa abo loke ta importante ta pa bo siña practice poses. Kiko bo tin ku hasi. I mean, this works, pero this is not for the pa e video aki. Pasobra tur hende ta mustrando un tiki mas cosa kon tòg. Mas soft, un tiki mas strong kua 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 choreo. Anto ami no ta haña la work. Nos ta sigui ku Mishayan. Ay no por sa ke si no, no por sa ke. Mi si e por duna mas. Walk it, walk it, walk it. Love your catwalk. Bo a train un tiki despues di ultimo bia? No. No? Okay. Ay Dios, e mucha ki no a bisa no. What the fuck, anto bisa no ku un confidence tambe, ku ki audacity. Natural, excuse me. Si bo por describi mi bo style, bo personal style, Mi kiko style, ta? mi ta mucho hopi rustig, mi no ta gusta sali, pero mi ta gusta tur cos cu ta a base di beyesa. Ey, el a keda nechi eh, m'a gusta su skin color, m'a gusta e top en e jeans, ja, jeans tin gewoon leuk, ja, gewoon un chill fit. Mi ta gusta baila man hopi. Sí, esei ta amo. Ah, great, pero mi ta mende bo outfit, bo look. Outfit? Ay, mi ta mi ta bisti un tiki sportief. Paso, aparte di e modelo bo mester ta un tiki sportief tambe. Anto esei. Un kos so bo tin ku wak ora di kamara. Si bo tin ku hala un tiki mas pafó, hala pafó sino bo no ta sali. Dus esei so bo tin ku work on, pero si. Yes. El a rush si pa caba lié pa e take your time. Take your time para bon nan tur ta warda riba bo, bo tin cu hacié pa abo sali bon. So mi a sinti bo sa bo bira un tiki nervioso anto bo di la mi haci lié bira bira anto you know anto tambe you can use your hands soft cambia poses nan soft esta cosnan cu bo por train na cas cu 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 next time bo por bo por improve riba dje. Con wak YouTube channels. Etc pa bo wak kon pa bo pa bo duna mas di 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 bo face cause you got a beautiful face. Yes anto train e para tambe pasobra di ku ta para skein asini para net postura yes tips. Face just kon go for it no tene miedu kon bai pe laga mi bisa bo ey ho ho Michelle Michelle. Pauze, rustig, tone it down, you know. Kende para mi disi mi ta mi ta come over hopi bruto pero ya mi ta gewoon shonanda bruto ta santa papia. Oh, bo ta motivational tambe. Hopi bon. Bo por ta lief tambe. Cute. Jean, tume. Bo ta ta lief awe. Coming up next, Kiara. Wat ta Kiara? Um, si bo por a bisa un mucha ku ta na casa awor ke tambe ke dumei of e ke kuminsá dancing, ki skills bo ta bisa pa siña awe ku ta importante? I guess ritmo. Gewoon baila na cas. Kiara ta leuk. Kiara mi gusta su flared pants, um, jeans. E top e fit ta gewoon rustig tambe. Pero mi entiende masha di Kiara den e episode aki. Kiara ta hopi rustig. Cual ta malo, you know. Tene muziek. You know, you got it. Everyone can dance. So. Kiara ta hopi keto. Te mende keto. Señora ta bisa mende pas. Mende bisa mende. Casi mi a yama bo church lady awe. Pero si mi di. Gewoon ketu. Ketu gewoon, trankil, bo no sa ki tei. Pero mi tambe puntra si, sorry. Mi tambe puntra, bo ta bo ta un tiki nervioso awor aki? Mas o menos, but yolo. Abo si say yolo. Ke di? Yolo, yolo. Oke, dus yolo mode. No, makes sense. Ora den bo yolo mode bo tin competition tambe going on. Dus bo tin ku stand out kada un chèns ku bo haña. Yes? Relax Dus ai nos wak video. bo video kon bo hasiel. Pa mi Marcela stand out. E ta fácil pa traha kuné. Dus Kiara ta fácil pa traha kuné, e ta un natural beauty, pero tin ora bo no tin ku rely muchu on that so. Exactly. Manera ta mes kos ku e comment ku bo duna awor ei, like, like ami bisa bo. Mane, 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 E ta nechi op zich, sowieso e ta nechi, mucha nechi mucha kikio, pero mane mi sa e no tin e e zhùsh ku mi ta buskando, ku kiri nomber si tin, ku mane nan zè kiri nomber e ta nechi, pero e tin e model, begrijp? Aki ta direct mi bisa bo, hey listen girls, huh, rosea, pero nami mas, nami mas pa mi stop bo, pero no ku mi tin ku keda ranka fe bo, pasobra bo ta natural beauty and you know that, and it works. Next nos tin Shai. Doe sorry. Hi. Hi, kon bai Shai? Kon a bai ke dia? Hopi bon. Hopi bon? Yes. Dia ta largo, kiko tur a bai hopi bon? E parti di bailamento, so mi gusta baila, anto e parti di modela, dus di e pose en zo. Pose en zo bai bon. Yes. Shai tambe ta baila man? Sí, Nelson sigur. nota. No, ta parti di outfit. No, no. I don't get e sunglass over dat den cabei. Dus ik weet mi ata. It's the dancer thing. I don't get it. Como stylista bo ta kere cu e glasses no mester riba e cabes, no? No. Ya, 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 ya. Shai, kico tabata bo highlight djawe? E bailamento. Si? Yes. Ta bo cos, toch? Si. Dus bo sinti bo den bo element? Yes. Aha. Bo a sinti competencia hoy? No. E parti di bailamento, no. Ki momento si? Ora ta den e parti di modelamento, paso esei mi no ta masha masha den dje, pero si. Ok, mi gusta bo uñanan. Pero wak. Danki. Aha, aha, bagere. Nan ta pal, Shai. Alright. Shai, laga nos wak bo video rei. Bo gusta kon bo a usa letterlijk tur bo ser, tur bo kurason, bo rudia, bo Shai, tenshi. wak ya, Shai ta letterlijk usa, Shai ta bezig ta work it. Shai tin, Shai ta bezig ta work it, traha ku loke e tin. Shai ta usa ta hasi nunca bai otro bishon wea hasi manera sa yu. Bo usa tur cos anto e ta a manera mi bisa otro participante ora ei bo sa purba usa tur loke cu bo tin anto e no mester ta dimas pero mi ta kere awor ta net den un balance cu bo sa pasobra mi ta kere e ta e ta good job well done ami lo bisa job well done. Ami tin un hak eens riba Zemeré cu ami No ta eens ku el a bisa ku e ta den balansa, ami ai. Manera mi bisa tur hende, like, duna mi hopi, like ami bisa bo rustig, anto awor ki ami ta sinti ku you're doing it great, pero nos tin ku bai wak kon pa nos refine esei. And I like the nails, but. Dikon el a kòrte? Sowieso mi ta dali. I don't think ku bo mester tin nan tur be. Pasobra pa some clients it might be distracting. Pasobra si bo tin un facial serum client, si bo tin nails largo it won't work. Bon chao. Ok, chao. Chao. Ok, nos ta yegando final. Awor aki nos ta ban pa Zayn. Zayn. Ah, ya. What? She looks cute. E fit ta leuk. Sí, mi tin gana di hug bo awor aki porque e ta hopi cutie. Real. Bo mes a style bo mes? Sí. Hopi leuk. Con con bisa mi con. El a dedica e tempo na e fit, el a yega un fit leuk esei otro, el a yega bisti un t-shirt cu un calzon en zo. Of ya, bo por bisti un t-shirt cu un calzon keda leuk tambe, pero bo mester a mira. Anyway, ami sa ki mi ta papiando. Bai di kiko ta bai den bo mente pa bo yega na bo outfit? Um, ta manera e mood di dia. So awe ta manera ah, so so cutesy, um, tiki quirky manera mainta ta manera so. Si. E ta hopi leuk. Bo gusta e pet? Si, e pet ta cute, super cute. Mi gusta personal styles, dus esei pa mi ta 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 crazy and fun. Dus nice, love the fit. Excited pa wak ki mas bo bo ta bring on this. Awor Si. bo bo a pone bo bo bisa ke kens mas. Exactly. Oh yes, kos ta bira serio. Kon a bai ku bo dia? A bai hopi bon. E dashi ta blauw? Ja, tur kos, ma gewoon experiencia awe gewoon like un dream honestly mi ta like falling in love ku e camera, ku baile, like tur like movement like everything is just like I don't know. Okay. Nice. Awo mi ta kere nos tin ku wak riba e camera tambe wak si ta mesun kos. Mi ta yama Shanique tin de papia. Ta bai papia mucho inocente. Aparte di e boka ku keda abrí, mi tabata sinti you're feeling yourself. Sí? Bo bo a feel bo mes? Sí to? Ta tin motibu dikon m'a ripará ku bo tabata wak abou vários bia. Ta tin motibu dikon bo tabata wak abou? Segun mi, mi focus mester gewoon keda un tiki mas. Pasobra mi kinda like, a veces mi ta ègt den mi kabes, ora mi ta bisa move. Anta, e guy ei no a bin. Ami kere te anyway ye no a bin hallo tu como sa no a bin a no a bra asina tata e top chisting ku no a asina no a bin bera am. Mas tantu lo mi por a keda ku mi wowo ariba anto yes en really mi ta mas aware di mi face tambe I feel like mi tin mas focus yeah. Up next, Shariluska. Ah no comments? Ba ke para ai? E ta tin e kos ei bisti den dia? Sha wara nos a na 27 djes kuater. E mucha homber ei ta tin e kos ei bisti den dia. Awe. E no a bin kebra su paña bisti. Riba dje lat. Dje bisa di como ta lat. Anyway, ban wak si e ta haci un confession anto bisa di cual ta lat. 27 Hi. Bunochi. Bunochi. Con bai cu bo? Bon. Bo ta look cute. Thank you. Pretty, runway, high fashion, Paris. Si, international. Ban wak e tambe tin un ban wak e tambe tin uña largo ban wak si nan ta bai bisa mesun cos di su uña largo. Un dia mi no lo figure out lo bo bin anochi sneaky. Dus esei bo ba shock mi, ba give him the element of shock and I like that. You know, I really like that. Kita bo inspiracion of kon bo pensa mene hey I'm gonna wear this. De via mi tata su jacket, pone mi fari bo dje. Pinterest. Pinterest, yeah Pinterest. Kon Charles lo bisa e kos ei? Mi ta kere kon Charles ta un hende ku manera. Señor René no lo como des humor, anto nan lo tum'é na malu. Oh, unda bo saca e jacket ei? My dad's closet. Ah! Gaña! Como ke vibe among gusnan? E vibe ta oké. Vibe ta tei e ta tei. Bo convence mi. Vibe ta tei? E ta tei. Ku ken bo ta speak up mas mihó pa kual di. No sa no nomber. Niun dus. Ey, e ta bisa e kosnan echt manera e no ta worry. Rayan, kua ta Rayan? Rayan, Rayan. Rayan? Ok, cute. Alright. Well, laga nos wak bo video. Kon abo probe ku nos wak i kon bo ta haña bo perform? Super bon. Super bon. Ma e kumida ta echt mi mes. Well, laga nos wak kiko ta super bon. Okay. You're pretty giving us face. You. Mhm, mhm. Very soft, glam. Si. Model-esque. I like that. Aha. I nos ta ban pa Josh. Hasi bon trabou. E ta e tambe ta bai e ta den top ocho Hi sowieso. cutie. Nochi. Bai ku. Ten na di toke tur nos ta tin. No, la mi tende, la mi komprende, mi mi tende di tur. Bo. Good. Kon a bai ku bo dia? Tabata expectations versus reality of ta tur lokual ku bo a ima. Bo sa sa kaba ki mi ta bay hunga da dje outfit ei? Ki e kos ei? Bo a imagina e dia ta ta. It was everything I imagined. Um, mi a gusta e parti di hair and makeup. Sí? So, mi a sinti mi like Professional. Aha. Pero tambe it was really scary paso mi a echt sali for di mi comfort zone ku e parti bailamentu. Hey. Pero like ora mi a bai na put on the glasses I was like Yeah, like, yeah, I can do it. Pero despues a bin e parti di like give some looks, anto nan a cuminsa vris atrobe because gewoon ora mi ta on the spot I forget everything. Ok, bo ta on the spot awoki. Sorry compañía, ki tabata bo recuerdo? E ta echt manera purba di manera hasi manera e no ta insigur pero e ta come over echt manera Mane insigura ne ta ta ready p'e kos. Tin yen kos ainda chikitu ta kans'é. Dor ku chikitu nan bo mester aki nan kaba bo. Ku chikitu nan ta kansa bo. Ya kaba a fè bo aki bo ya ya. Josh a gewoon duna mi un dolor di kabes. Serio? Pasobra mi tabata di Josh, ok, e no a deliver manera mi tabata ke den parti bailamentu. Despues ta bin e parti di moda, mi ta manda, ok, esaki bo ta lo, lo, bo ta amazing den dje. Josh a gewoon Shy out. Sí, shy, mi ta manda, ay no. Anto e tabata look good ku su kabei lorá, ku patras, ku tur, mi ta manda, sí, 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 sí. That's the thing, that's the thing about Josh, like the looks. Sí. Man, you got a face, you got a skin, you got the, the cheekbones, the high cheekbone, you have, you know, it's amazing, pero Si bo wak, bo mester get un tiki gewoon into bo mes. Bo tin algu ku ta bezig ta stroba bo at this moment, ku bo no ta comfortable doing stuff. Dus op een gegeven moment mi sinti ku el a, el a sinti mi no a bin bek, el a hasi su chos, el a kore bai patras, spanta. Dus we gotta work on that, we gotta work on that. Practice, practice, practice. How bad do you want this? Shana, mi ta pensa mi opinion ku nan ta, Shana, Ki pena nan ta manda mi bai sinta i dena pa mi? Yes. How bad do you want this? Really, really, really. Really? Si. So take the feedback. Suma video. Yeah. Si, bo habu video. Ooh. Wak ya bo hasi bon bon di ku ta traha kara ei. E ta un tiki awkward si. I mean the camera loves you. Pero at this moment you gotta like serve us more than look just your looks. Bo mester ta un tiki mas out there. Like, No, e no bo hasié ta bon. curva. Listen, Pero Anderson, that- Shana, ora ku mane mane mi te mane den su mane na pepe up en mane e ta purba di surface mi ta letterlijk mira potencial, mi ta mira potencial siman pasa ni te hoy. E mucha homber aki tin letterlijk potencial, pero e ta hopi awkward anto mi ta kere e ta gewoon insigur. Nan mi ta comfortable because it's not my thing, I'm not behind the camera kinda guy, pero you gotta do what you gotta do. Ta aba Last aplica but of not ta ken least, aplica? D'Angelo. Okay. Nan ta bisa bo tin ku ta fashionably late. Ah fashionably late el a bisti e mesun paña di meinta. Of of ta mi ta gaña? E cosita ta men cu. Introduction, uh-huh. Okay, okay, I see you. Hi gorgeous people. Hi, dus esaki ta e rason cu bo ta late ora ey. Bo mester a style bo mes, that's why you're late, you had to style yourself? Yes, yes. Yes! National got a place to be with his purse. Oh man, I love the. Thank you. I love. You guys look amazing also. Thank you. Angelo, how was your day? Awkward. I don't even want to talk about it, but I made it. That's the big point. You made it safe. First thing you do when you're late, you apologize that you're late. Hey guys, sorry I'm late, but I made it. Okay, once again. Hi guys, my apologies for being late today. this evening, so it won't happen again. But certain things happen, so it's life. So More like life. it. Yeah, but maybe next time you don't get a second chance. So you gotta make. Yes, of course. And to be honest, I am that kind of person. I'm not. I will not say not. I'm not forcing myself because sometimes things happen in life where you can, at that moment, you can just do nothing. So. Shannon, sorry mi no por yuda. Mi tin ku e kos ta ègt kansa ku mi. Mi no sa si e kos aki ta e mesun paña. E ta por e traha ku mi, mi tin ku bai wak. Esaki ta ègt traha ku mi, eh. Pasobra mi ta fló di kere. Bo, shona momentje. Aki nan tin otro paña. Despues. Yo e kote laba e mesun paña. Pero wara mi ke despues mi tin ku abi komane pasobra ta tin otro paña despues ta tin otro paña. What is your highlight of the day? My highlight of the day? What do you mean by that? By the challenges you have. Oh, my highlight actually with you. The That was your face- highlight of shooting? Yeah. Esey era e cute choice. Kiko taba problema. Face Si. expression, I like that. Yeah. Nice. All right. Let's let's see your video. Ricky. Think about it yourself. Um, I'm feeling fabulous at all times. I'm feeling fabulous all time. Um, I have something with my tongue. I don't know. Yes, Yeah. I, I saw that you're using your Yes, mouth a lot, lot. a And, lot. you know, sometimes, sometimes, many times when uh, people outside are going to look what you're going to do at that time, you they will look what your your expressions, uh, your eyes, uh, your face expressions, your mouth, uh, your body language, your body. And uh, one thing that I noticed was your mouth. I was looking at your mouth uh, the single time. It was not in a good way because uh, if, it was, if you were using it in a different way, it would have been more relaxed, let's say. It would have been better. But you you were like, uh, I don't know, I don't know how to say it, but you were using your mouth a, a lot and it didn't work on your favor. Uh, I couldn't see that it Suma was awkward semper for um, segun mi ta Jurek, Jurek, segun mi, un Jurek a yama. E ta, e semper e ta give good critiques. E ta give useful critiques. Ku mane e hendenan por mehorá nan potretnan ku nan presentashon. I couldn't see that it was awkward for you because the you, you started in the front and then you went in the back and I, and I told you to hey come back in the front. Um, to be honest, if you talk Papiamento to me, I will not understand. You did you didn't you didn't tell me that you don't speak Papiamento. But I think one of the one of the one of your colleagues did came to you and tell you that. Which colleague? I don't remember. I don't remember actually, but I think one of them it. Just for I you to don't know for remember. next time, just if you don't understand, hey, Yes. listen, I don't Yeah. understand what you're saying, But so at some point, I do ask my my No, other models to translate for me. But So- inside, Mhm. not in the choreography part. Just just tell, hey, I'm not getting what you're saying. Can you repeat for me, please? Do it one more time. I'm not getting it. Sometimes you tend to forget, you know, like Sra e guy aki ta staba hablando el a bis'é, Bo no a hasi esei? I e yonkuman ku a ripití a paña ei di, Si mi a hasié. Anto ta ken mi a bisa, ken mi a bisa? El a kohe wak pa tras kuminsá buska e persona. Ai no! That everybody speaks Papiamento, but you know, you just gotta remind, ha, hello, you know. Stand up for yourself. Yes, definitely. No, I like it. I like it. Thank you for your efforts of being here again and do your best for the next round. Cover model di Fresco. E trabou no tabata fácil, pero nos mester a yega na un desishon. A base di bosan performance di awe, nos ta ban kuminsá ku e promé un ku ta bai sigui p'e next round, kual por sierto ta e best performance di awe. Who by the way, tin immunity pa otro siman. And that person is. Shariluska. Kasi, um, si bo tambe hasi bon trabou. Pabien, may this be a reminder ku bo por hopi sigui kere den bo mes, anto sigui pone tur ku bo tin tur siman di nobo. Pabien. E siguiente ku ta bai den nos top di awe nochi ta. Nada, prome ku nan bisa e top nan nos tin ku Papia ke nos ta kere ta amo mero a ta dies nan tin ku si ocho. E dosnan ku mi ta kere tin ku sali awe ta ta Josh anto esun ku a yega lat esun ku a ripiti paña ei. Afiana. Don't act surprised girl. Believe in yourself anto this is just getting started. The next model moving forward is Shai, Rayan, Mishayan. Alright. Five models. Only three models remaining. The next one is Kiara. Kiara, walk it up, you're in. Kiara, nos tin ku ban sende, nos tin ku ban sende motor, pasobra e kos aki ta serio, ok? No laga niun minuut pasa bo voorbij. This is a competition. Enjoy! The next model joining us is Aaron. Aaron anto ku Zane. Pabien Aaron, usa tur bo skillsnan, usa nan na bo fabor anto sigui kompetí sanamente. Awesome. Alright, as you can see, we have three models remaining, but there's only one spot left. Y p'esei nos ke ama boso ku ta e top tres, come forward please. And as you can see, you are in the bottom three of today, meaning that the judges wanted to see a little bit more of you. Make sure if you continue that you don't make it to this spot next week. But before that, I want you to convince us. Pero wara, nos wak e top e bottom tres mi no como di con Zayn ta den e bottom tres. Tabata tin den mi opinion den bottom tres nan por a buta e dosnan y souiso e do guy nan pero mane cu un ken a no mi stima nan haci masha cosa Kiara esun ketu mi stima nan el a echt porque e cosita cu Kiara mi ta mira e futuro mi ta pero e challenge aki e no a give pero mi tin sigur Pasobra tipo Kiara tin echt un bunitesa cu mi ke echt wak mas pero e tin cu cuminsa lanta fo'i soño. Why you should continue in this competition starting off with D'Angelo. So why I should actually move to the next round is because I know I got the face, I got the body and a creative mindset also when it comes to fashion and yes, I'm open for anything. So that's why I think I'm able to be in the next round. I'm a hard worker and I work on critiques and I know for sure 100% that I can do better and I can work on like I notice I notice what I have to work on and I work on it like this whole past week I've been really trying because I'm I've never been into anything modeling but I've really been trying on YouTube on Pinterest everything to just get a view and try my best. Okay, thank you. Josh? Jago Fresco isn't searching for looks only, pero tambe nan ta wak di unda bo ta, anto nan ke echt wak what are you made of. And I learned that ku Fresco mes. And I want like to let people who are gonna watch this to also see me that not just because I have the face I can be part of it, but because I can show what I'm made of. Anto mustra ku it doesn't matter how weird of different you are, you just have to do it because you only live once and you never know when you're gonna have this moment again. Yes, definitely. All right, so one more question. If you had to eliminate one of you, who would you choose? And why? That's a hard decision actually because we all did an amazing job. Which one would you choose? I think I would choose myself. Why? To eliminate yourself? Yes. Because I know this time I didn't, uh, because of what I saw, the videos, I didn't uh, give myself like in the first round. So I think I will be eliminating myself What? at this point. And yes, for me it was an experience and I liked it. You're honest with yourself. Yes. Always. Zane? If you Wait, had wat to is dat joke zien? one person to go home, It's such an unfair question, I feel. Uh, I really can't tell you. I don't. life is I don't unfair, know. baby. I know, but uh, Just choose one. Just choose you. Whoa. no. Let her think. Uh, I would say. Uh, I'm so sorry. Aw, it's No, because It's okay. you have great potential, but I also know that um, Josh, I know Josh better, and he's very shy. I would love for him to come out of his shell a little bit more. Yeah. Thank you. Okay. Josh? Okay. Ugh, awkward. What's her name? D'Angelo. I would let D'Angelo go home because, like I said, it's not just about showing physically what you have, but also inside. You have to show people what you're made of. Okay. Thank you. Let me just talk with our judges. Yes. A minute. Thank you. Just wait a minute. Oh. Is die rest echt stress me. Don't say that. I'm taking my piece. Models, I know this wasn't easy. I know you gave it your all. Know that no matter the results, there's always an opportunity for you. You made great friends, and that's beautiful. The chosen model that will proceed Zane to a the llora. next rounds is this person is chosen because the judges saw a lot of potential and we truly hope that you can still use it. Oh, wait. E persona No ku ta ta Zane. sigui e siguiente ronda Oh, ta wait. Mi ta duda! E persona ku ta sigui e siguiente ronda ta Yash. Ik denk, moet je dat wat in de gas? Juist. Kom maar nee. Nan a saka Derek. Nan a saka Zane. Glitch. Anto su argumentashon tabata ni bon. Joshua su argumentashon a di kon ta gewoon. Tabata un koko mi lo a bisa van wou. Wat? Let koe mi, Zayn no tabata niun tipo di shy, um, Zayn a give, Zayn tabata letterlijk akinan kaba, te den Joshua tabata mane akinan hopi, ey, Doctor Rita mi yo bosa no buta challenges e ora si bosa ta bai a base di looks. Hey, anyway, yo. Stress me. Josh, esaki ta un second chance. Please, please, usele, hasi bo trabou, hasi bo research, anto tuma e competencia. Thank you for this competition. Thank you for joining. Thank you. E ta echt lief, e ta echt hopi apart pero lief. Models, this is serious competition. E kos aki no ta wega. Tum'é na serio si di berdad boso ke un futuro briyante anto ta kuminsá aki na Fresco. Fresco's next cover model ta bek. Ocho bo eksperensiá e real mundu di modelahe. Patras, patras, ban lihe, ban lihe. Cara, yes. Cai di natural, yes. Su nomber caba cu e mucha muhé. Sta dret tambe shona wak dret bon shona wak dret bon wak dret wak kirindongo wak wak ken mas mi ta gustando wak um esun cu a gana e challenge tambe tin aden lo un tiki mas energia si um Aaron tambe ta gusta Aaron mi ta gustando Aaron su vibe shona mi ta gustando Aaron su vibe mi ta ok um. Si, mi ta kòrda si mi kòrda bo por ta bo no a agregá masha por ta semper ta lubida hende nan su kara pero si shona ami souiso ta hende mi ta hende eror ta hende mi ta hende eror pasobra dikon lo nan a lo kis e gai e kos no ta pega e ora mi a bisa nan kuminsa dje video ku nan kita ku un opinion anto Opinion dje show. Kiko show abo ta abo hasi en mi opinion a base di loke abo a presta. No tabata un attack on your character. Um, pasobra por ta hendenan ki por ta basa den bida real nan ta enteramente otro. Basa basa mi sa por ta mi sinti manera por ta tin pari hende of vooral e participantenan por ta lo tuma un tiki manera. Pasobra sa no ta tur bia ta leuk tende un hende papia algu di bo si e no ta mane ègt praising bo, bisando bo basi bon tanten mi ta mira ku mi wowonan otro hende hasi mihó ku bo. Ma ya, that's part of life. Ma dat was het, dat a ta episode dos. Mi ta spera boso a gusta e reaction aki tambe. Si boso a ègt gusta atrobe laga mi sa, mi ta masha leuk tende ora boso a gusta mi videonan. Anto si boso a kòrda share, subscribe e video prior aya tabata tin mas ku 400 y pico shares. E ta letterlijk 8000 views. 8000 hende a wak e video he. Crazy. Anto si boso a sigui daily daily e segment, mi ta gustando e segment, boso ta gustando e segment. Anto boso a follow mi riba mi Instagram, tur kos ta den bio, follow mi riba TikTok, like, share, subscribe. Anto si, te otro siman.